UNHCR or fokkóttin hondila goríyore manúic ókkolóre loza de, ar ítara process ókkol, ham ókkol hondila goríyore manúic ókkol bidecór máze arekkán decór máze loza de yíanoré añára step by step saiyum, hon hon sual gín, hon hon ítara ham ín goré de yíanoré. Zodi se one zodi endila uggwá bútore manúic ó, onor uggwá saik taik gorí félaiye, onoré UNHCR ottún loza de óite gile, onoré uggwá duwá saik goijje, yar fore one hoddúr saik goijje no zanon. Ei hísabe onolla video ibá beci zoruri, one fursat foijjonto video ibá saiba, lagatar máze saiba, hono ekkán step zeno goli no zagói. Añára beggúne zani de, refugee lla buli óre uggwá resettlement hoó de yían ekkán beci ekkán dhoóñr opportunity, dhoóñr ekkán moka, arekkán decór máze zaiyóre cúndor goríyore tákon, ekkán decór máze zaiyóre cánti bafe tákon, yían ekkán refugee lla buli óre dhoóñr moka. Kintu bec ar hom manúic ókkol refugee camp ottin select ó arekkán decór máze zaiyóre resettlement goríbolla. Kintu ínin hár uggwá resettlement goríbar cómot de goré né añí yían hoóit no fari. E ham ínin añí research gorí zeddúr lob fai eddúr onoráre zanai dibolla añí cesta goijjúm. Ek lombor máze óilde identification. Identification mani óilde UNHCR or fokkóttin onoráre uggwá zaiyóre zai gorí saibó, asé de manúic íba ki beci vulnerable, beci musibotor máze asé náki, beci risk or máze manúic íba asé né, manúic íbattún beci medical zoruri né. Yar age añára video íbar máze hoiyí fán, hon hon manúic ókkol UNHCR or máze lozaitó, hon hon criteria gín gole de, ínor hoiyí fán, ér bútore zodi one goille dóitte gile, onoré tarfor tará identification, mani ki goríbo, zai gorí saibó. Dui lombor máze óilde refugee referral and registration. Íbar mani óilde onoré zodi ekbar onoré identify gorí faijjó de óite gile, one ancto wán criteria r bútore zodi one golit faijjó de óite gile, onoré tará check up goríbo. UNHCR or staff zibá niki asé íbaye onor information ókkol collect goríbo. Kintu UNHCR ottin ebbere hom percentage, ebbere hom manúic ókkolóre endila refer goré. Tin lombor máze óilde assignment and interview. UNHCR or staff or duara detail zin niki share gorá giyé, zin niki refer gorá giyé, ínor mutabek onoré uggwá interview goríbo. Ze interview or máze onor life history, onor nizor decór máze kiyólla buli firi zaito no sódde, yíanor reason mutabek tará check up gorí bade háitte dóitte gile onolla ki resettlement nan best solution né no yían tará faisala goríbo. Sair lombor máze óilde submission to a resettlement country. Ossó zodi onolla solution nan, onolla decision nan zodi UNHCR or fokkóttin onoré resettlement gorí óre loibo buli óre proof gorí félai dóitte gile, tohón onor zibá niki file asé, onor application ziyán niki asé, yían nan ekkán decór máze fathaibo, ziyánor máze onolla háñçe endila ekkán dec tará ba basi óre fathaibo. Dec yíanor torika mutabek, e dec yíanor quotas mutabek onor application nan submit goríbo. Tarfor e dec yíanor government or fokkóttin uggwá review goríbo. Review gorár fore onoré ki loza forer náki loza no forer, yíanoré final decision nan yíantu loibo. Fañs lombor máze óilde decision and security medical check. Resettlement goródde dec yíanottin onor background ore check gorít fare, onor health ore, onor uggwá resettlement kiyólla goródde yíanolla buli uggwá interview gorít fare. Ei check kiyólla gorá foribó óite gile, one travel goríbar cómot de, one zaibar cómot de, ekkán decóttun arekkán decót zaiba goi de, e zaibar cómot de one ki cúndor gorí óre safety ar zin niki material ókkol lager, ín loi óre ki zait fariba né no fariba, étolla buli óre e check ín ibá gorá foribó de. Sói lombor máze óilde pre-departure and orientation. Sófor goríbar age ba travel goríbar age Bangladecór refugee camp ottún ba oinno oinno decór camp ottún manúic ókkol lozaibar age tará uddún orientation class ore gorá, zinor máze e zadde dec yíanor culture ore, endila rosom ókkolore, manúic ókkolor daily life hondila de, zadde dec yíanor máze manúic ókkol solafira hondila gorí goré, ar ére zaile ki ki kanun ókkol mana foribó de ínore cíka. Sát lombor máze óilde departure and new beginning. Yían óilde ebbere cécor ekkán step, ziyán niki ebbere last ottún, ebbere cécor ottún gorá za. Ibá óilde onoré zeçé loza forer, éçe lozaibói, onoré de decór máze resettlement gorá forer, e decór máze resettlement gorí dibó. Tarfor onor notun zindigi onoré éçe cúru gorí fariba, onor dignity, onor safety, ar onor ekkán cúndor gorí óre zibon gorí fare de dur moka entu gorí de, Allar hukum táki de. Kintu ekkán hotá monot rakíyon de, hoiyé de step iín óilde zeçé onor select óiye de óite gile onoré zin fusár goríbo, iín óilde onoré dahái di. Hon hon manúic gín zai faro hoó de yían añára yar age video tuli, e video ammá cúndor gorí sai fariba one. E video gua óitarálla beci zorurot, zará niki already uggwá duwá saik de félaiye tarálla buli óre. Interview foror step hondila óibo de yíanoré agottú dóra saiyóre toiyari gorí rakí faribo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.